Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal ulama'il amilin wa syuhada'i wa salihin wal malaikatil muqarrabin wal hadrati masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa nakhusu khususan la hadrati mu'allifi hadal kitab Asy-Syaikh Zainal Abidin Ibni Munawwir al-Muqri Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين ووفقنا amin. As-sadisu utawi iki iku tugas kang kaping 6. Tugas murid yang nomor 6. Al-jiddu yaiku temenanan. Wat tawakkulu lan tawakal, wa adamul ya'si lan ora putus asa. Jadi tugas para murid yang nomor 6 itu harus berusaha sungguh-sungguh. Harus berusaha sekuat tenaga, harus tawakal dan tidak boleh berputus asa. Liyakun drapun yen to ana sapa al muta'allimu wong kang belajar. Mujiddan iku sungguh-sungguh. Muadziban tur nemen-nemeni fi durusihi ing dalem pira-pira pelajarane muta'allim. Sudah seharusnya muta'allim itu bersungguh-sungguh dalam belajar, muadzabah, istiqomah, wa ilaihi lan maring mujid dan muadziban asyara nuduhake menunjukkan apa qauluhu pangendikane Gusti Allah taala halimuh luhur sapa Allah. Walladzina jahadu fina walladzina utawi wong akeh jahadu kang jihad sapa alladzina bersungguh-sungguh sapa alladzina fina ing dalam kita lanahdiyanna yakti bakal paring pituduh temenan sapa ingsun Allah subulana ing pira-pira dalan kita. Orang-orang yang berjihad di dalam urusan kita, orang bersungguh-sungguh di dalam agama ini, maka akan kami beri petunjuk jalan kami. Wal makna utai makna nih. Ala qaulil Fudaili ing atase pendapate Imam Al-Fudail. Alladzi kang haka kang nyeritakake hu ing alladzi sapa asyarihut ta'limi wong kang nyarahi kitab ta'lim. Jadi ayat ini ditafsiri oleh Al-Fudail dan tafsirannya dikutip oleh pensyarah kitab ta'lim. Pripun tafsiran Imam Fudail terhadap ayat ini? Walladzina utawi wong akeh. Jahadu kang jihad sapa alladzina. Jihad pripun fi thalabil ilmi ing dalem golek ilmu. Jadi ayat ini ditafsirkan oleh Imam Al-Fudail jihad niki mboten kok napa niki semata-mata jihad perang, tapi yang dimaksud di sini justru adalah jihad fi thalabil ilmi. Jihad fi thalabil ilmi, bersungguh-sungguh dalam thalabil ilmi. Lanahdiyannahum bakal paring pituduh temenan sapa ingsun Allah. Hum ing alladzina jahadu subulal ilmi
ing dalane ngawruhi bihi kelawan tolabil ilmi. Jadi orang yang bersungguh-sungguh dalam mencari ilmu, maka akan diberi jalan untuk menuju ilmu tersebut. Maka dari ayat ini memberikan arahan kepada kita, bagi kita yang ingin mendapatkan ilmu, bagi kita yang ingin mengetahui sesuatu, itu janganlah berputus asa. Kita ingin mengetahui perintah-perintahnya Allah. Kita ingin mengetahui kandungan ayat Al-Quran. Kita ingin mengetahui ajaran-ajarannya Nabi Muhammad SAW. Tetapi kalau kita menghadapi kesulitan, janganlah berputus asa. Misalnya kesulitan, karena kita kurang tidak terjangkau oleh pikiran kita, atau karena tidak ada yang ngajar, atau tidak ada kitabnya, atau semacamnya, itu janganlah berputus asa terlebih dahulu, tapi ayolah kita bersungguh-sungguh semampu kita. Kalau kita mau bersungguh-sungguh semampu kita, bagaimana untuk memahami Al-Quran, bagaimana memahami ajaran Rasul, bagaimana memahami ilmu fiqh, ilmu nahwu, ilmu sharaf, dan lain sebagainya, janganlah kita bilang tidak mungkin, akan tetapi kita harus berusaha sekuat tenaga, karena kalau kita berusaha dengan sekuat tenaga, nanti akan Allah beri jalan, akan Allah tunjukkan jalannya kepada kita. Lanahdiyannahum subulana. Intaha wis rampung apa qaulul fudail. Kala ngendika fit tashili ing dalam kitab At-Tashil li ulumit tanzili kedua piro-piro ilmu tanzil. Kitab Tashil yang membahas ulumul tanzil ya ulumul Quran. Waqila nanti ngendikaake al ayatu utawi ayat iki fil qitali iku ing dalem peperangan. Tengene kitab Tashil disebutkan ada qil. Qil itu pendapat, tapi biasanya pendapat lemah. Pendapat lemah yang menyatakan bahwa ayat ini itu terkait dengan jihad di medan perang. Walladzina jahadu fina, jadi barang siapa yang berjihad di medan perang, bertempur melawan musuh, maka akan kami berikan petunjuk jalan kami. Artinya mengatakan seperti itu. Tapi wadzalika utai mengkono qila dhaifun iku dhaif. Tapi justru yang mengatakan ayat ini adalah terkait pertempuran di medan perang, itu adalah pendapat yang dhaif. Biasanya kan kita ketika mendengar jihad itu menujunya kepada peperangan gitu kan. Tapi justru niki mboten. Ayat ini tidak berbicara tentang peperangan. Bahkan pendapat yang mengatakan bahwa ayat ini terkait dengan peperangan itu adalah pendapat yang dhaif. Kenapa kok begitu? Li'annal qitala karena sak temene perang lam yakun iku ora ono apa qital makmuron iku diperintah bihi kelawan qital hina nuzulil ayati ing dalem nalika turune ayat. Intaha wis rampung apa qala fit tashil. Jadi ayat ini tidak berbicara tentang peperangan. Kenapa? Karena ayat ini turun pada saat umat Islam belum boleh perang. Umat Islam disuruh untuk mengalah, disuruh untuk memaafkan perbuatan orang kafir yang menyakiti kita, disuruh untuk pindah, belum disuruh untuk perang. Jadi ayat ini turun ketika umat Islam belum disuruh untuk perang. Jadi jihad mriki mboten jihad perang.
Maka dari itu di sini ditafsir oleh Imam Fudail tadi, ini adalah jihad fi thalabil ilmi. Jihad dalam mencari ilmu. Jadi alhamdulillah kula sampean kabeh niki oleh golek ilmu kudune sing temenanan. Para santri niku golek ilmu temenanan sehingga nanti akan diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa za'amalan nyono sapa za'imun wong kang nyono. Anna tawakkula ing sak temene tawakal. Iku tarku ta'allumi ninggalake belajar wal jiddi lan temenanan wal muadzabati lan ngelanggengi. Wal mudzakarati lan saling mengingatkan. Itu kadang disebut musyawarah. Aw anna za'ima kalau terangaken. Jadi kadang ada orang yang mengira namanya tawakal niku nggih meneng wae, Pak. Tawakal niku lungguh anteng, lungguh manis, ora usah golek ngilmu. Engko lak diparingi dhewe dening Gusti Allah. Mboten niku. Itu adalah prasangka atau prasangka yang salah. Tawakal niku mboten ngoten. Duduk manis, pokok men berangkat ning pondok. Mbok ning pondok niku turu, mbok ning pondok niku tangi, mbah napa engko ngilmu bakal teko dhewe. Mboten ngoten yang disebut dengan tawakal. Au anna za'ima utawa sak temene wong kang nyono. I'tarofa iku ngakoni sapa za'im bi asli ta'allumi kelawan pokoke belajar. Walakinahu lan tetapine za'im yaz'umu iku nyono sapa za'im annal ilma ing sak temne ilmu yunalu iku diperoleh apa ilmu bimujarradi surukit tariqi kelawan hanya menjalani jalan al-khariqati kang bedah pengadatan atau kang nulayani pengadatan. Kehajirin nasi koyo napa jenenge niku menghindari menungso wal i'tizali lan mencil. Ada juga orang yang memiliki anggapan dia masih meyakini bahwa mencari ilmu niku penting, tidak bisa ilmu itu datang sendiri. Tapi dia kira yang namanya mencari ilmu itu asal menjauh dari orang. Asal mondok terus ning pondok lungguh manis engko ilmu teko dhewe. Ada juga orang yang menyangka seperti itu. Dengan bertapa di gunung, bertapa di pondok, ujuk-ujuk ilmu datang sendiri. Mendapatkan ilmu laduni. Ya pancen ilmu laduni niku wonten tapi mboten wonten carane. Tidak bisa dengan duduk-duduk manis, harus ada napa? Harus ada usaha. Harus ada jihad al-jiddu wal muwadzabah. Au qauli kalimatin utawa mengucapkan kalimat khossatin kang khusus atau hanya mengucapkan doa-doa tertentu tanpa belajar sing mempeng, tanpa maca kitab, tanpa ngaji ning gone kiai, tanpa belajar, tanpa hadir ning gone sekolahan, nanti ilmu datang dengan sendirinya. Mboten ngoten. Nggih ndonga juga salah satu bentuk ikhtiar. Tapi mboten namung ndonga tok.
Yakni nek namung ndonga tok niku belum disebut dengan tawakal. Bukan berarti terus ndonga niku nomor kesekian, mboten, ndonga nggih penting. Tapi tidak bisa disebut kita bertawakal kalau kita golek ngilmune namung ndonga tok. Au ma utawa perkara syabah kang nyerupane apa ma dzalika ing mengkono-mengkono zaim. Atau banyak prasangka-prasangka yang lain yang napa berprasangka bahwa ilmu niku cuma dengan ini, ilmu itu cuma dengan ini, tanpa ada jid, tanpa ada tawakal, tanpa ada usaha. Ya, ini yang ingin dikatakan Mbah Zainal di sini, yo bisa jadi hal-hal itu benar. Maksudnya benar pripun? Yo benar Gusti Allah sing maringi ilmu. Kita enggak belajar, Gusti Allah bisa memberi ilmu. Niku ucapan yang benar. Tapi kita enggak bisa bersandar kepada itu saja. Kita yo tetap kudu usaha juga. Enggak bisa namun menyandarkan diri bahwa ilmu itu pemberian Allah. Terus kita namung meneng wae, nunggu diparingi dening Gusti Allah, mboten saged. Pancen kalimat yang benar. Tapi kita tidak bisa hanya mendasarkan kepada itu saja. Mondok kanggo golek ngilmu bener, tapi mboten namung mondok tok, yo kudu sinau, kudu sekolah, kudu liya-liya. Donga kita nyun maring pangeran bakal diijabahi pangeran yo bener, tapi mboten namung donga tok, tapi yo karo sekolah, karo belajar, karo ngaji. Nah, maksudnya ngoten nggih. Niki kabeh bisa jadi hal-hal yang benar tapi tidak bisa kita jadikan dasar napa niku hanya itu saja, harus ditambahi dengan al-jiddu wal muwadzabah. Soalnya wong kadang ngira itu adalah bentuk tawakal padahal mboten. Hadza za'mu utawi ikilah penyono bayyinul khoto'i iku jelas salahe. Jahilun tur ora ngerti bimakna tawakuli kelan maknane tawakal. Jadi orang yang berprasangka seperti ini itu jelas salahnya. Dia tidak tahu apa arti daripada tawakal itu sendiri. Dia kira tawakal itu diam saja. Wah, kita disuruh untuk tawakal dalam mencari ilmu. Berarti kita mencari ilmu itu nyantai-nyantai mawon. Wong kita pasrah maring pangeran. Untuk ilmu yo monggo, ora untuk ilmu yo monggo. Mboten ngoten. Itu orang yang mengatakan seperti itu adalah orang yang tidak tahu hakikat tawakal itu apa. Alam yasma, apa toh ora krungu sapa zaim ma ing perkara. Rawa kang nyampeake hu ing ma sapa Ahmadu Imam Ahmad, wa Turmudi lan Imam Turmudi, wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah, wal Hakim lan Imam Al Hakim, an Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu sahihan hale rupa hadis sahih. Orang yang salah sangka tentang tawakal itu belum tahu hadis sahih satu ini. Lau annakum lamun sak temene sira kabeh tawakkaluna iku tawakal sapa sira kabeh. Alallahi ing atase Gusti Allah taala. Haqqa tawakkulihi kelawan sejati tawakale napa? Lawan sejati tawakal ing Allah. La rozaqo mengko yekti paring rizki sapa Allah kum ing sira kabeh kama yurzaqu kaya oleh diparingi rezeki apa at-tayru manuk. Suma abana nulin jelasake sapa Rasul. Sifatat tawakkuli ing sifate tawakal. Faqala nuli ngendika sapa Rasul, tahdu berangkat isuk sapa toir khimason hale luwe.
luwe atau kelaparan. Wa taruhu lan bali sore apa toir bitonan hale kenyang. Ruahu al-Jami'us Shaghir. Jadi wonten hadis niki ndekne ora ngerti. Kanjeng Nabi ngendikan, andaikan kalian semua, kita semua ini kok bisa bertawakal dengan tawakal yang sejati, tawakal yang benar-benar tawakal, bukan tawakal etok-etokan, bukan tawakal sing salah-salah, tapi tawakal sing benar-benar tawakal, maka kita akan mendapatkan rezeki seperti burung mendapatkan rezeki. Tapi kita tinggali burung niku mboten nate nyimpen, mboten duwe ATM, mboten duwe simpenan, mboten duwe lemari. Tapi mereka tawakalnya tinggi. Dan tawakal mereka bukan berarti mereka duduk-duduk manis di sarang mereka. Tapi tawakal mereka yaitu dengan usaha sekuat tenaga, pagi-pagi sudah bangun, berangkat mencari makan. Sehingga sore-sore mereka sudah kenyang mendapatkan rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang disebut dengan tawakal. Tawakal itu bukan duduk manis, tapi tawakal itu mencari. Tawakal itu mencari yang namanya. Jadi usaha mencari itu salah satu syarat. Salah satu syarat agar tawakal kita ini menjadi tawakal yang sahih, tawakal yang sah. Kalau kita tidak ada usaha untuk mencari, hanya duduk-duduk saja, itu namanya tawakal yang fasid. Tawakal yang coro solate ngoten solate batal. Kita jungkar-jungkir tapi orang duwe wudu. Yo meskipun sampean ngomong wis sholat duhur, tapi nek coro ulama sampean durung sholat duhur. Begitu juga masalah tawakal. Sampean tawakal golek ilmu tapi kok ora ono usaha. Niku yo padha karo ndek wau niku wudu tapi ora salat. Napa salat tapi ora wudu. Cara sampean wis napa niku wis tawakal, tapi cara para ulama sampean belum tawakal loh. Kenapa? Soalnya belum memenuhi persyaratan ikhtiar. Kudu ono ikhtiyare. Wa qala lan ngendika sapa Imam Ghazali fil ihya'i ing dalam kitab Ihya. Al asbabu utai piro-piro sabab. Allati kang yajlibu kang iso narik apa allati. Oh, mangkerin. Allati kang yajlibu kang iso narik sapa wong. Biha kelawan allati an-nafi'a ing perkara kang bermanfaat. Iku ala salasin ing atase telung macam. Jadi Imam Ghazali ngendikan sebab niku wonten telung macam. Jadi dunia niki lak dipenuhi dengan sabab musabab. Kita pengen pinter, kudu belajar. Kita pengen wareg, kudu mangan. Kita pengen sehat, kudu menjaga kesehatan. Jadi dunia niki penuh dengan sabab musabab. Nah terus yang dipertanyakan sejauh mana kita niku disebut napa niku tawakal niku sejauh mana kita memegang sabab musabab ini. Sabab musabab mana yang boleh diabaikan dan sabab musabab mana yang diperlukan agar kita tetap disebut tawakal. Dan niku ada tiga kategori. Ini uraian yang diuraikan oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya untuk mempelajari sejauh mana kita harus menggunakan sabab musabab terkait dengan tawakal kita. Awaluha utawi kawitane salasa. Maqtu'un iku dipastiake.
bihi kelawan awaluha. Sesuatu adalah sebab musabab yang pasti. Pasti memiliki nggih, yakni pasti adatan. Secara pengadatan pasti terjadi sebab musabab ini. Meskipun secara aklan nanti enggak maktu'un, tapi secara adatan maktu'un. Contohnya seperti api itu membakar. Itu secara adatan kan nggih, tapi secara aklan buktinya ono api yang tidak membakar Nabi Ibrahim. Jadi ini sabab musabab sing maktu'un bihi sing pasti. Nek kita mangan kenyang. Niku maktu'un bih. Nek kita belajar kita pinter. Nek kita kerja kita untuk duit. Niki sesuatu sing maktu'un bihi. Wadzalika utai mengkono-mengkono maktu'un bihi. Iku mithlul asbabi sepadane piro-piro sabab. Allati kang irtabatot kang berhubungan opo al musabbabatu piro-piro akibat. Nek bahasa Arab niku sabab musabbab. Nek bahasa Indonesia nih sabab akibat. Jadi akibat sendiri ya bahasa Arab nggih. Al musabbabatu apa piro-piro akibat biha kelawan allati bitaqdirillahi kelawan takdire Gusti Allah wa masyiatihi lan kersone Gusti Allah. Irtibaton kelawan hubungan muttaridan kang berlaku. La yakhtalifu kang ora nyeleneh kang ora dadi beda apa irtibat. Jadi sabab sing maktu'un bihi niku adalah sabab musabab sing ditakdirkan dening Gusti Allah niku berlaku di dunia ini. Hukum-hukum alam, hukum-hukum saintis, hukum-hukum sing sudah menjadi napa niki namine sing mutorid niku sudah selama ini berlaku seperti itu. Niku namanya sabab sing maktu'un bihi. Iki dicontohkan kama anna ta'ama kaya oleh sak temene panganan. Idza wudi'a iku ing dalem nalikane diletakkan apa at-ta'am. Baina yadaika ing dalem antarane tangan loro sira. Maksudnya antara kedua tangan niku di depan kamu. Niki istilah bahasa Arab sing bisa dimaknani dengan amamaka. Tidak harus benar-benar di antara dua tangan, gitu. Antara dua tangan berarti nempel ning gone perut mboten. Tapi di antara dua tangan niku maksudnya di depan kamu. Jika ada makanan diletakkan di depan kamu, wa anta hale utawi sira jai'un iku wong kang lapar. Muhtajun kang membutuhkan. Walakinnaka tetapine sira la tumiddu iku ora memanjangkan sapa sira al yada ing tangan ilaihi maring ta'am wa taqulu lan ngucap sapa sira ana utawi ingsun mutawakkilun iku wong kang tawakal. Wa syartu tawakkuli utawi syarate tawakal iku tarkus sa'yi ninggalake usaha. Wa maddul yadi lan mengulurkan tangan ilaihi maring ta'am. Wa mudghihi lan melumat makanan, melumat ta'am bil asnani kelawan piro-piro gigi. Wa betilaihi lan menelan makanan. Fahuwa mongko utawi la tamuddu ilaihi wa taqulu ila akhirih jununun iku edan
mahdun kang murni. Laisa ora ono opo junun iku minat tawakkuli saking tawakal fi syai'in ing dalem suwiji-wiji. Jadi kalau kita meninggalkan sabab musabab yang maktu'un bihi, sabab akibat yang maktu'un bihi, niki kita disebut sebagai orang yang gila, murni gila, bukan tawakal. Jadi mereka dicontohkan, sampean sedang lapar-laparnya, kemudian di depan kamu ada makanan, sudah dipersilahkan, monggo dimaem, tapi sampean nggak mau makan, dengan meyakini bahwa yang namanya tawakal itu tidak ada usaha. Yang namanya tawakal niku pasrah, meneng, tangannya tidak mengulurkan, mulut tidak mengunyah, tenggorokan tidak menelan. Jadi mung dibiarke ngoten mawon kok lak ya aku warek karepe dhewe. Dan niku lak ketok edane, kan ora ono wong sing memiliki akal sehat ketika lapar kemudian ada makanan dan halal dan tidak mau mengambilnya dengan tangan. Dia kira bisa masuk sendiri. Nah niki perumpamaan bagi orang yang menganggap tawakal itu tidak ada usaha. Jenenge tawakal niku tetep ono usaha. Ono panganan nek kita pengen nopo niki kenyang kan nggih, kita lapar. Bagaimana ikhtiar kita agar kita kenyang? Yo kita mengambil, tangannya dijulurkan, mulut mengunyah, tenggorokan menelan, ngoten. Tanpa adanya ikhtiar, kita tidak bisa disebut sebagai orang yang bertawakal. Jadi tawakal niku pancen tawakal niku pasrah, tapi bukan berarti pasrah tok, ada syaratnya. Kita pengen kenyang, usahane nopo? Usahane yo mangan. Tapi ewadene setelah berusaha niku diparingi kenyang nopo mboten kenyang, niku terserah pangeran. Itu namanya tawakal. Jadi yang penting kita sudah berusaha sekuat tenaga. Kita golek ilmu nih. Kita kan golek ilmu, kita bilang kita tawakal. Terus menengwai, salah. Sing bener pripun? Sing bener kita tawakal, kita golek ilmu. Saben dina belajar, mulai isuk belajar, napa malah ning pondok gitu kan. Teng pondok niku kan pancen fokus kanggo belajar. Berarti napa pagi-pagi mulai jam 7 nganti jam 12 belajar mempeng. Awan istirahat sediluk, terus nopo tangi malih belajar melih. Terus jamaah ngasar belajar melih, maghrib belajar melih, isya belajar melih. Itu namanya ikhtiar. Nah terus ewadene hasilnya engkau diparingi Gusti Allah ilmu, alhamdulillah. Ora diparingi ilmu, alhamdulillah. Itu namanya tawakal. Dan seharusnya orang yang tawakal itu akan mendapatkan sesuatu yang di luar daripada logika kita. Coro hitungan logika kita belajar mempeng koyok ngono kuwi. Niku bisa mendapatkan ilmu misalnya nggih. Dengan belajar mempeng sehari semalam seperti itu kita bisa mendapatkan ilmu 25%. Tapi kenyataannya justru kita akan mendapatkan ilmu 50%, 70% atau lebih. Kudune ngoten. Soalnya niku rahasia daripada tawakal, karena tawakal itu kita meyakini bahwa usaha kita niki namun menjadi prasyarat. Sedangkan hasilnya itu Allah yang memberi. Dan Allah kalau Allah yang memberi, maka Allah bisa memberi hal yang lebih banyak, hal yang lebih baik daripada usaha yang kita lakukan. Jadi kudune wong sing tawakal niku semakin tawakal semakin sibuk dia mencari ilmu. Semakin tawakal semakin mempeng dia mencari ilmu. Karena dengan tawakal dia memiliki motivasi yang tinggi. Apa motivasi yang tinggi? Yaitu mendapatkan hal yang lebih banyak dari Allah Subhanahu wa taala.
Nek wong sing motivasine rendah, niku dia melihat kemampuan diri sendiri, wah kemampuan diri sendiri ini nggak mungkin bisa mencapai ilmu selevel itu, ilmu setinggi itu nggak mungkin. Tapi kalau kita tawakal, kita wah meskipun kemampuan saya hanya di level 1, tapi kalau Allah yang memberi, kita bisa mendapatkan level 10. Ngoten. Fa anta mengko utawi sira iku inin tadorta lamun ngenteni sapa sira ayyakhluqa ing yen to nyiptakake sapa Allahu Gusti Allah fika ing dalam sira syabu'an ing kenyang dunal khubzi kelawan tanpa roti au yakhluqa utawa nyiptakake sapa Allah fil khubzi ing dalem roti harokatan ing gerak ilaika maring sira. Jadi niki lucune wong sing napa? Wong sing mengira tawakal itu hanya diam saja. Mosok iya sampean napa niku menunggu Allah menciptakan kenyang. Nggih. Sampean mung lungguh wae ngawasi panganan dengan berharap Allah menciptakan kenyang di dalam diri kamu. Sampean berharap roti niku mlaku dhewe. Rotine mlaku dhewe. Wah, nek dengan tawakal niki roti bakal jalan sendiri ke mulutku. Iku sampean bodoh, sampean orang ngerti napa sunnatullah. Sunnatullah mboten koyo ngoten. Aw yaskhura utawa ngelulutake sapa Allah malakan ing malaikat liyum digo supaya drapun yento mamahake. Napa mamahake niku? Mboten mamahke roti lho nggih. Liyum digo supaya napa wau sing kula maknani pertama? Bahwa wis maknani Indonesia nggih sakniki lali bahasa Indonesia nih. Istilahnya nopo menggigit makanan niku lho mengunyah nggih. Liam dugo supaya ngunyah sapa malak hu ing ta'am ilaika maring sira. Wa biwaslihi lan numekaake ta'am ila ma'iddatika maring weteng sira. Mau pikir dengan tawakal niki tawakal sing salah kaprah nih kan, tawakal sing meneng wae. Sampeyan pikir dengan begitu malaikat akan datang nonton melumatkan makanan kemudian memasukkan ke dalam mulut kamu. Mboten saged. Kalau ada orang yang mengira seperti ini, berarti dia tidak tahu akan sunnatullah. Gusti Allah niku nggati sunnah, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Sampeyan tidak akan bisa merubah sunnatullah. Sunnatullah nek pengen kenyang ya kudu mangan. Sunnatullah nek pengen napa golek pengen ngalim ya kudu golek ilmu sing temenanan. Faqad jahilta mongko bodho sapa sira bisunnatillahi kelawan sunnatullah. Sunnatullah atau perilaku Gusti Allah. Tindak lampai Gusti Allah sampean tidak tahu sunnatullah. Yakni Gusti Allah niku pancen mampu menciptakan kenyang tanpa makan. Gusti Allah mampu memberi sampean ilmu laduni. Tapi bukan begitu caranya. Gusti Allah biasane Gusti Allah kan saged menjadikan sampean kenyang tanpa makan, tapi biasane nek ora mangan niku ya ora wareg. Nah, kebiasaan-kebiasaan ngeten iki adalah sunnatullah sing perlu kita jalani sebagai persyaratan tawakal kita. Mboten kok berarti kita ngerti kuasane pangeran terus kita mengabaikan sunnatullah. Ya ampun ngoten.
Kita tawakal niku lak mengakui kuasane pangeran. Lah kita ikhtiar niku mengakui sunnatullah, keberlangsungannya sunnatullah. Jadi yo ono tawakale sebagai pengakuan kita atas kuasane pangeran, tapi yo ono ikhtiare sebagai pengakuan kita akan sunnatullah. Ora iso dipisah-pisah karone niku. Falaisa mengko ora ono apa at-tawakkulu tawakal. Jadi nek basa Indonesia kan tawakal. Tawakal niku wis dadi bahasa Indonesia, dadi meh bentuk pekerjaan, meh bentuk nopo mocone tawakal. Tapi nek bahasa Arab niku ono fi'il, ono masdar. Ono fi'il madhi, ono fi'il mudhari, ono masdar, ono fi'il amar dan sebagainya. Iku mocone beda-beda. Ojo diwaca tawakal kabeh falaisat tawakkalu, mboten. Nek tawakal niku bentuk fi'il madhi atau bentuk fi'il amar. Tawakkala, ya tawakkalu. Nek masdare tawakkulan, tawakkul. Jadi niki mocone ojo falaisat tawakkalu tapi falaisat tawakkulu. Soalnya masdar, kan. Soalnya ono al niku kan masuk ke isim. Nek fi'il dia tawakkala. Nah niki tawakkul, falaisa mengko ora ono apa at-tawakkulu tawakkal. Fi hadzal maqami ing dalem ikilah tempat iku bil amali kelawan amal. Jadi mriki diistilahkan Bazenal jangan tawakal bil amal. Tawakal bil amal akhirnya meneng wae. Pasrah dari sudut pandang amaliyahnya. Jadi pasrah ini bukan dari sudut pandang amaliyahnya tapi pripun bal bil hali balik kelawan kondisi wal ilmi lan ilmu. Jadi tawakal kita itu harus berada dalam aspek ilmu. Bukan dalam aspek amaliyah. Nah, aspek amaliyah kita harus berusaha sekuat tenaga. Kita harus berjalan, kita harus mengulurkan tangan. Kita harus begini. Dari tataran amal kita harus ikhtiar. Tapi dalam tataran ilmu, nah baru itu yang disebut tawakal yang sejati. Tawakal sejati itu adanya dalam tataran ilmu. Tawakal sejati itu adanya dalam tataran hal wal ilmi. Amal ilmu anapun utawi ilmu, fahuwa mengkotawi ilmu. Iku anta'lama, iku adab yen to ngerti sapa sira. Annallaha ing satemene Gusti Allah taala khalaqa iku nyiptakake sapa Allah at-ta'ama ing panganan wal yada lan tangan wal asnana lan piro-piro gigi wa quwwatal harokati lan kekuatan gerak. Wa annahu lan sak temene Allah wa ya Allah iku alladzi dzat yut'imu kang paring mangan sapa alladzi ka ing sira wa yusqi lan paring minum sapa alladzi ka ing sira. Jadi tawakal dalam tataran ilmu yaitu kamu mengetahui bahwa Allah lah yang menciptakan semua ini. Allah yang menciptakan makanan ini. Allah yang menciptakan kamu bisa menggerakkan tangan. Allah yang menciptakan kenyang di dalam diri kamu. Jadi mboten kok tawakal niku terus meneng wae kenyang dengan sendirinya mboten. Tapi tawakal dalam tataran ilmi yaitu tawakal dalam artian kamu mengetahui bahwa semua ini proses ini itu adalah Allah yang menciptakan. Allah yang memberi semua ini. Wa amal halu anapun utawi kondisi fahuwa mongko utawi al hal. Iku ayyakuna arep yen to ono apa sukunu qalbika antenge ati sira wa timadika lan napa niki sandaran sira iku ala fi'lillahi ing atase perbuatane Gusti Allah la alal yadi ora ing atase tangan wa ta'amilan panganan. Jadi tawakal dalam tataran kondisi itu adalah kondisi ketenangan hati,
bahwa ini yang menjadikan kita kenyang adalah Allah. Bukan kok sandaran kita kenyang harus makan, bukan. Jadi kita menyandarkan hasil itu tidak atas perbuatan kita, tapi kita menyandarkan hasil atas pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita belajar 24 jam sehari, ini bentuk ikhtiar kita. Tapi kita jangan sampai mendasarkan hasil daripada perbuatan kita. Wah, aku wis belajar sedino suwengi tapi kok durung ngalim-ngalim. Dan ku jangan sampai kita landaskan kepada perbuatan kita. Atau sebaliknya, wah, aku nopo niku iso pinter ngene iki soalnya aku belajar 24 jam ora henti-henti, mboten ngoten, mboten saged. Jadi nalika kita hasil atau ora hasil, kita meyakini itu semua adalah pemberian Allah. Tidak atas dasar daripada perbuatan yang kita lakukan. Oh, aku ngalim karena Allah memberi kita ilmu. Dan Allah memberi kita ilmu soalnya nggih napa niku soalnya sunatullah sendiri niku Gusti Allah maringi ilmu kepada wong sing belajar sedina suwengi, belajar lina wengi. Jadi sandaran kita atas hasil itu bukan kepada perbuatan kita, tapi sandaran kita atas hasil adalah disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang namanya tawakal. Nggih. Nah, jadi intinya nek kita pengen tawakal kudu ikhtiar riyen. Tawakal niku wontene teng nggone ati, mboten teng ngene amal. Nek teng amal kita tetap harus berusaha semaksimal mungkin untuk mencapai apa yang kita inginkan. Wasaniha wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.